Good morning, everyone. Good morning. Thank you. My name is Jennifer Lawless, and I am an administrator for Toledo Public Schools in Toledo, Ohio. Dzień dobry wszystkim, nazywam się Jennifer Lawless, jestem administratorką szkół publicznych w Toledo. To jest miejscowość, duże miasto w stanie Ohio. So we are going to do two things in our time together this morning. The first is I will provide you a brief description of my school district so that you have an understanding of where my work is grounded. Zajmiemy się dzisiaj dwiema rzeczami podczas mojej prezentacji. Po pierwsze przedstawię krótko ten dystrykt szkolny, w którym pracuję, po to, żebyście Państwo mieli orientację odnośnie tego, jak wygląda moja praca tak zasadniczo. And secondly, I will talk about the processes that we use and areas that we focus on for teachers to collaborate and engage to improve the culture of the school and increase student engagement. A po drugie omówię obszary, w których współpracujemy i współpracuję z nauczycielami po to, żeby pracowali z uczniami z kolei, żeby podnieść zaangażowanie uczniów i podnieść wyniki. And so one last thing, my job is specifically to work with our lowest performing, so the worst schools in my district. I może jeszcze dodam, że już tak absolutnie konkretnie moja praca polega na współpracy z tymi szkołami, które mają najsłabsze wyniki w całym dystrykcie. And so I work specifically with the adults, principals and teachers on how to turn around the culture of the building as well as that will ultimately lead to increasing student achievement. I pracuję z dorosłymi, pracuję z dyrektorami szkół, pracuję z nauczycielami po to, żeby zmienić, obrócić jakby kulturę, którą mają w danej szkole i żeby sprawy poszły ku lepszemu. Questions before we get started? Czy są jakieś pytania, zanim zaczniemy? So a bit about my district. This is just demographic information, but it helps to paint a picture of where I'm coming from with the work that I do. Parę słów na temat mojego dystryktu, podstawowe informacje po to, żebyście sobie Państwo mogli zobrazować, skąd jestem, mniej więcej na czym polega moja praca. So we have 40 elementary schools, which are grades kindergarten through 8th grade, roughly ages 5 through 14. Więc mamy 40 szkół podstawowych, chodzą do nich uczniowie w wieku od 5 do 14 lat. We have 6 comprehensive high schools or traditional high schools, which is what you would think of if you are familiar with the American education system, grades 15 through 18, or ages 15 through 18. Następnie mamy 6 szkół średnich ogólnokształcących i tutaj to pojęcie szkoła ogólnokształcąca to jest to pojęcie, jakie Państwu na pewno się nazywa, kiedy myślicie o amerykańskim systemie kształcenia i tam uczniowie mają od 15 do 18 lat. And then we have 3 specialized high schools, which means that they focus on very specific career trades or college programs. A następnie mamy 3 szkoły średnie profilowane, co oznacza, że koncentrują się na konkretnym profilu, czy też przygotowują pod konkretne szkoły wyższe, czy te koledże. We have also 12 separate alternative learning sites. Head Start, which is our preschool, so 3 to 5. We have career technical programs, which are preparing students for work, and then alternative placement, which are more of behavior resource centers for students. I mamy dodatkowo jeszcze inne ośrodki edukacyjne, więc mamy przedszkola, mamy właśnie takie ośrodki kształcenia zawodowo-technicznego, wyrównywanie szans, oferty zastępcze, dokształcanie itd. And roughly 23,000 students and 2,500 employees. Mamy około 23 tysięcy uczniów i mniej więcej 2,5 tysiąca pracowników. And then a total of 7 workers' unions. And I included this because this means that all of the work that is done in my area of reform has to be filtered by a contract
and by various workers' unions. I dodam jeszcze informację, że mamy 7 związków zawodowych. Dodam ją dlatego, że cała moja praca, wszystko co robię, musi przechodzić przez umowy i musi również przechodzić przez związki zawodowe. So, as far as performance goes, we have some that are very, very good, some of those buildings that are very, very good, and some that are extremely low, the lowest performing in the state. Co mówią dane? Mamy właśnie cały zakres wyników w skali od bardzo dobry do bardzo, bardzo kiepski i do takich szkół, które są najgorsze w całym stanie. We have a lot of children that are living in poverty, 78% to be precise, and we also have a large number of students that are in special education receiving services for their disabilities. Mamy bardzo dużo uczniów, którzy pochodzą z biednych rodzin, z biednych środowisk, a więc 78% uczniów jest uprawnionych do darmowych posiłków czy darmowych ulgowych stawek i wreszcie prawie 21% uczniów objętych edukacją specjalną. And so this brings us to my work, and it's specifically with 28 buildings that are federally, so defined by the United States government as low performing. Specifically, you can see there those priority schools. Those are my 10 schools that are the lowest 5% not only in the state but also in the nation for student achievement. I na tle to doprowadziło nas właśnie do momentu, w którym zaczyna się ta moja bardzo konkretna praca. Ponieważ tych wszystkich placówek, 28 placówek ma niskie osiągnięcia, według oceny na szczeblu federalnym. Z kolei z nich wybieramy 5% szkół z najniższymi osiągnięciami, według tego programu, który jest zapisany na slajdzie. I to jest 10 szkół, z którymi ja bezpośrednio pracuję. I to jest 10 szkół, które mają najsłabsze wyniki nie tylko w stanie, ale w ogóle. So all of my work in those buildings revolves around the next few slides that we're going to talk about. Cała moja praca właśnie z tymi konkretnymi szkołami obraca się wokół tego, co będzie na kolejnym slajdzie. So digging deeper into these 10 buildings. Przechodząc głębiej do tych 10 szkół. So there are 7 elementary schools and 3 high schools, and you can see the scores up there. And when I say average reading standardized test scores, we do have yearly assessments in the state of Ohio that determine readiness, what students have learned, what they should have learned in that grade level, and then ultimately if they are ready to move on to the next grade level. Więc mamy 10 placówek o takim statusie, które są zakwalifikowane do tych najsłabszych, do szkół podstawowych czy szkoły średnie. I kiedy teraz na przykład odnoszę się do uśrednionych wyników standaryzowanego testu czytania, to mówię tutaj właśnie o wynikach z testu na podstawie oceny tego, czego uczniowie uczyli się i co powinni wiedzieć dla danego poziomu, dla danej klasy. So you can see reading at the elementary, only 50% of the students are prepared and have learned what they need to learn. And at the high school, it's only 67%. The state says it needs to be at 80% for it to be passing acceptable in the state's eyes. Więc na przykład w szkołach podstawowych tych mamy zdawalność na poziomie 50,8%, w szkołach średnich jest jeszcze gorzej 67-48%, natomiast standard, norma dla stanu, w tym właśnie dla tej konkretnej kategorii wynosi 80%. And then you can see that math is even lower in part because we know so much of mathematics is tied to whether or not a child can read. You can also see that the most of the children in these schools are well below the poverty line, so very, very poor. I podobnie wyniki z matematyki są jeszcze słabsze, ale jest to związane z faktem, że jak wiadomo, jeżeli dziecko nie umie dobrze czytać, to będzie miało słabszy wynik z matematyki również i można też zobaczyć, że poziom ubóstwa wśród właśnie tych uczniów i generalnie w tych szkołach jest jeszcze niższy. And then also
the graduation rate, so the amount of time it should take a student 4 years to graduate from high school. And only 51% of the students that start in that first year graduate by the 4th year. In these 10 schools. Aha, i mamy jeszcze tutaj właśnie średni odsetek uczniów kończących szkołę, 51%, to jest dla tych konkretnie 10 szkół. Nauka powinna trwać standardowo 4 lata i tylko 51% uczniów kończy ją po 4 latach. And one thing that is not up there is about the educators in the building. So the teachers at these 10 schools are either brand new, very, very young, or they're very, very veteran, but are very complacent and very reluctant to change. I jeszcze dodam odnośnie nauczycieli w tych szkołach. Najczęściej są to osoby albo bardzo, bardzo młode, na początku swojej kariery, albo są to doświadczeni weterani, nauczycieli weterani, którzy są oporni na zmiany, bardzo niechętni zmianom i tacy generalnie, że wszystko im pasuje. We tend to call these 10 schools the hiding place for bad teachers in the district. I generalnie nazywane są te szkoły takim miejscem, w którym chowają się, do którego uciekają źli nauczyciele w tych konkretnych dystrykach. So now on to the real work and what we're doing about these buildings. A teraz przejdę do konkretnych zadań, co robimy w sprawie tych szkół. So you can see, and all of this work, of course, is trying to move these 10 buildings to what we see as a good school. And the elements that we see are needed within a good and productive school culture, which will ultimately lead to better student achievement. I nasza praca polega na tym, żeby przekształcić, doprowadzić te szkoły do poziomu, który my nazywamy dobrym poziomem, żeby to były dobre szkoły. I jak to robimy? And we know that all parties need to be involved, but we start at the top with the building leadership and empower them to move the rest of the teachers and educators forward. I zdajemy sobie sprawę z tego, że w takich zmianach powinni uczestniczyć wszyscy, natomiast zaczynamy pracę od samej góry, od najwyższego kierownictwa szkoły i dajemy im uprawnienia, umocowania do tego, żeby mogli wprowadzać zmiany, a reszta ruszy czy pójdzie razem z nami. We also have worked to build a structure of collaboration among all adults so that they can engage in dialogue and discussion using data to change classroom instruction. I angażujemy również dorosłych we współpracę w taki sposób, żeby w ramach tej współpracy z wykorzystaniem danych mogli zmieniać swoje zasady prowadzenia zajęć, programy prowadzenia zajęć. And so one of the things that I have found very useful and have come to learn to live by is a bit of psychological theory, so bear with me for a moment. I co bardzo stwierdzam, że jest przydatne w mojej pracy. Jest to tutaj może odrobina psychologii, także bardzo proszę o chwilę cierpliwości. To akurat stwierdziłam, że jest bardzo przydatne. And I believe because when I work with adults, especially those that are reluctant to change, I need to understand psychologically where they are at and meet them there to help them get to where I want them to go. Ponieważ jest to o tyle potrzebne, że kiedy pracuję z dorosłymi, to właśnie staram się ich zrozumieć z psychologicznego punktu widzenia. Staram się ocenić w jakim punkcie, w jakim momencie oni są i jak gdyby spotkać się z nimi w tym punkcie, w którym są i dopiero od tego punktu wyjść i pracować. It seems very simplistic that change is situational and transition is psychological, but we are so often given so many directives from the state, from the federal government, from the district, that we need to remember that people have a psychological process that they are going through. I może to się wydawać takie trochę podstawowe, czy bardzo uproszczone, że właśnie mówimy o psychologii, ale bardzo często jesteśmy zasypywani różnymi wskazówkami, zaleceniami z góry, z ministerstwa, z różnych, uczymy od władz federalnych. Mamy tyle różnych wskazówek, że zapominamy, że tak naprawdę jest to pewna zmiana, że musimy zrozumieć proces, przez który ci ludzie przechodzą. So William Bridges has identified 3 stages that I truly
believe are realistic and oddly similar to the stages of grieving and the process of letting go to something that you are very familiar and comfortable with. William Bridges zdefiniował takie 3 fazy przemiany, które, co może będzie zdumiewające, może nie, bardzo zbliżone są do faz żałoby, do etapu, przez który przechodzimy w trakcie żałoby, czy w trakcie takiego procesu letting go, czyli pozwolenie, żeby coś puściło, żeby coś odeszło. I to są właśnie te 3 fazy. So you can read the stages up there, but the key is that in each stage there are certain characteristics and certain areas that you need to be aware of with the educators and administrators and what they're feeling with the new idea or program that you're trying to implement. I można sobie przeczytać ze slajdu, na czym one polegają. Natomiast przy każdym tym etapie bardzo ważne jest, żeby komunikować się, mieć możliwość zrozumienia odczuć osób, z którymi pracujemy, jakie są ich odczucia na kolejnym etapie, jakie mają odczucia i wrażenia odnośnie pewnych rzeczy, które są wprowadzane. So the first stage is the stage where I find people to be where they get very angry, very mean, and tend to yell at me. And it's because they don't know. They don't want to let go of how they have done and how they have taught for years. Na tym pierwszym etapie bardzo często ludzie są wściekli, są niezadowoleni, są źli, wrzeszczą na mnie i generalnie nienawidzą tego, że mówię im się, że muszą coś zmienić w tym sposobie uczenia, jaki mieli przez lata, wypracowali przez lata. And so my role, or any resource person's role, is to listen and to make sure that communication is there so that they know about as much about the process as possible. I moja rola, tak samo jak rola innych osób uczestniczących w tym procesie, polega na tym, żeby była komunikacja i żeby tej komunikacji było jak najwięcej. As you can see, people move into stage 2. Stage 2 could be good or very good or very bad. This is the place where I've seen people move forward very quickly or pull back and start to resent the initiative. Następnie drugi etap może polegać na bardzo dobrym, bardzo szybkim postępie. Widziałam ludzi, którzy błyskawicznie ruszyli do przodu, a widziałam też takich, którzy się zaparli i cofnęli, ponieważ wstawili opór. And so my role here is to provide very specific, adult-specific feedback and also be their guide through the process. So let them know that I'm there to make them comfortable as we go through this process of change together. I moja rola polega na tym, żeby dawać informację zwrotną konkretnym osobom, żeby być z tymi osobami i żeby prowadzić je w trakcie tego procesu. And then stage 3 is where, if we get to stage 3, the excitement, the energy is so powerful and so fabulous because everyone is excited about the new initiative, but this is where they still have to understand how what they're doing is related to the goals of the school or the district or the state. No i etap trzeci polega na tym, że wszyscy się ogromnie cieszą, ponieważ nagle zaczynają zauważyć wyniki tej przemiany i tą niewiarygodną energię, która się wyzwala dzięki tej przemianie. I teraz na tym etapie trzeba bardzo pilnować, żeby oni widzieli powiązanie tej zmiany z tym, że z przełożeniem tej zmiany na wyniki, na to, jak szkoła pracuje w całym tym kontekście. So this may have sounded very simple to all of you, but we never would have been able to get through these 6 steps without first realizing the process that the adults were going to have to go through. I być może to wszystko brzmi jak coś oczywistego i nie jest dla Państwa żadną nowością, ale my, po to, żeby wprowadzić te zmiany, musieliśmy zrozumieć cały ten proces, przez który się przechodzi. So my goal with you this morning is to build upon each one of these as we talk about how these can help build a good school. I w związku z tym nasz cel na dzisiaj, podczas mojej sesji z Państwem, polega na tym, żeby omówić te konkretne punkty i jak one były realizowane w każdej szkole.
So number 1 and number 2, this is where we focus on developing shared leadership or collaboration. We just use the word shared leadership a lot, but it's the same thing, at all levels, where they are specifically using various data points to drive instructional decisions. Więc przede wszystkim rozwinęliśmy wspólne przywództwo i ja będę się częściej posługiwała terminem wspólne przywództwo niż współpraca. Wspólne przywództwo na wszystkich szczeblach po to, żeby wykorzystać dane do decyzji, przy podejmowaniu decyzji potrzebnych przy nauczaniu. And then we use the data to develop tiered interventions or supports, or tiered, do we know what intervention? Okay. So tiered interventions or supports, and the interventions are now very specifically designed to meet the needs of the students. They are not generic and overarching just for everybody. They're very specific to the needs of the individuals. I następnie te posiadane dane wykorzystujemy do opracowania wielopoziomowych, takich wieloczęściowych koncepcji, działań, wieloczęściowych działań interwencyjnych. Chodzi o to, żeby te nasze koncepcje, te dane służyły do opracowania jakby ścieżki dla konkretnej osoby. And so this is a very powerful change because it is placing the student at the center. So we no longer focus on what is comfortable and convenient for the adults and what they're capable of doing. We look at what the students needs and we fit the student, we make the adults change to fit the needs of the students. I zmiana polega na tym, że przestajemy być nauczycielocentryczni, a stajemy się uczniocentryczni. To znaczy informujemy, jakie są potrzeby uczniów i dopasowujemy te elementy zmiany, które wprowadzamy pod konkretne potrzeby uczniów, żeby te potrzeby były zaspokojone. And so this slide shows a dichotomy of our leadership levels. The important thing is that you see the word team there, so we're trying to have collaboration at all levels. I na tym slajdzie widzimy coś, co się nazywa naszą We call it district leadership team. But, mamy właśnie taki rejonowy zespół kierowniczy i generalnie kładziemy nacisk na to, żeby na każdym poziomie był zespół, żeby nie było tak, że jest to praca z jedną konkretną. But the important part are the arrows that go up and down, ensuring that there's communication from teachers to the building administration, from the building to the district, and then the opposite way. I bardzo ważnym elementem są te strzałki dwukierunkowe, pokazujące konieczność komunikacji, która ma przebiegać w obie strony, między tymi wszystkimi poziomami. And this process has led to some great results, but it's also led to some challenges, especially with our unions. I ten proces dał bardzo dobre wyniki, ale zaowocował też pewnymi wyzwaniami czy też problemami, przede wszystkim ze związkami. So as you can imagine, in my district, because we have 7 workers unions, one that represents specifically teachers, they don't champion the idea of teachers working in collaboration with administrators. I na przykład jeden ze związków z naszego dystryktu, i konkretnie jest to związek reprezentujący tylko nauczycieli, nie popiera tej koncepcji, żeby nauczyciele mieli współpracować w ramach takich zespołów z personelem, z administracją, z personelem administracyjnym. And so one of the funner parts of my job has been to navigate all of the different unions to ensure that these teams are in place so that we can have collaboration at all levels. I w ramach mojej pracy moim zadaniem jest między innymi taka nawigacja właśnie w rozmowy z tymi związkami, które powodują, że tego typu zespoły właśnie jakby międzyresortowe, można powiedzieć, czyli współpraca administracji i nauczycieli jest możliwa i że taka współpraca zostanie się. And so now on to the process that we use at all levels. A teraz przejdźmy do tego procesu, który wykorzystujemy na wszystkich poziomach. So there's 5 steps, and you can see each one depends upon the other, and it's in a cycle. And so
Once you finish with step 5, you start all over again with step 1. Mamy 5 kroków, te kroki stanowią cykl. W momencie, kiedy dojdziemy do końca, cykl się kończy, zaczyna się od nowa. And again, this is designed to put the student as the point of focus. We use student data, we don't use adult data, so we are no longer claiming that students can't learn because they are poor, or students can't do this because they only have one parent at their house. We are now using data, we're using numbers to determine what we do in the classroom. I cały czas w tym procesie w centrum jest uczeń i korzystamy z danych dotyczących uczenia się, natomiast odchodzimy od takiego sposobu myślenia, że właśnie uczeń nie jest w stanie czegoś się nauczyć, bo pochodzi z biednej rodziny, czy też nie jest w stanie się czegoś nauczyć, bo ma tylko jednego rodzica, czy jest z niepełnej rodziny i tak dalej. Staramy się, odchodzimy od tego i korzystamy tylko z danych. So, just reflecting back on the change process, you can imagine that a lot of people got stuck at this first step. They got stuck in the fear zone, very, very scared of this process because it can, for some of them, especially very veteran teachers, it went completely against how they have done things for years. I możecie sobie Państwo wyobrazić, czytając, na czym polega krok pierwszy, że bardzo wiele osób utknęło właśnie na tym etapie. Przede wszystkim nauczyciele z długoletnim stażem. Oni na tym etapie mają bardzo, bardzo wiele obaw dotyczących tego, że no, do tej pory jakoś tam pracowali przez tyle lat. But as we'll talk in a moment, we have made very substantive, good gains because of this process. Ale ten proces daje rezultaty, bardzo dobre rezultaty. So the first two steps are all about collecting data and charting data. So looking at what data you have available, what student achievement data from both formative or short cycle assessments to summative data or standardized assessments. I na tym pierwszym etapie patrzymy na dane. Zbieramy dane dotyczące wyników nauczania u uczniów i to zarówno właśnie takich wyników z krótkookresowych i za dłuższe okresy i na tej podstawie oceniamy właśnie, wybieramy dane, które będziemy wykorzystywać w procesie. But you're also looking at the adult implementation data. So, for instance, the adults that are attending professional development, are they doing what they say, what they learned at the professional development? Are they implementing the strategies that they've learned? Ale patrzymy również na dane dotyczące kształcenia dorosłych. Więc na przykład dorośli, którzy uczestniczą w programach ciągłego rozwoju, nieustannego kształcenia, czy oni wdrażają te rzeczy, które się uczą, te nowe strategie na przykład, które się uczą. And what do we look for? Quite obvious things. Areas of strength, areas of weaknesses, trends over time, areas of replication, and then areas to not do again. I przy opracowaniu danych, czego szukamy, to jest chyba oczywiste, mocnych i słabych punktów, tendencji właśnie trendów w czasie i możliwości powielania wzorców. Step 3 and step 4 are specifically about the classroom and what is happening with instruction in the classroom. I krok trzeci i krok czwarty dotyczą pracy podczas lekcji, na zajęciach, co konkretnie dzieje się, co będziemy robić podczas zajęć. And so we know from a variety of researchers, Marzano, others as well, that the implementation of strategies correctly and with fidelity that are directly tied to data can change student achievement. I wiemy z badań naukowców, między innymi z badań tych naukowców, którzy są tutaj podani na slajdzie, że należy skoncentrować się na strategiach nauczania i być wiernie realizować planowanie i przygotowanie. So, you can see a variety of key questions that I asked there, but one of the key ones is how do we communicate high expectations to students? Again, that is changing the thought process of the adults, but helping them realize that if they raise the expectations, the students will rise to meet those expectations. I mamy tutaj, podane są różne pytania kluczowe,
ale takie jedno z najważniejszych brzmi pytania zadawane nauczycielom, w jaki sposób podnosimy nasze oczekiwania w stosunku do uczniów. I właśnie w tym procesie staramy się ich przekonać, że jeżeli te oczekiwania się podnoszą, to uczniowie będą się starali je spełnić. And step 4 is how do you do it? How does it become operationalized? Natomiast krok 4 to jest praktyka, czyli w jaki sposób wprowadzamy to w życie. So in this stage, we focus on very specific feedback that is focused on specific behaviors. So it's not generalized, it's very, very, very specific feedback. I na tym etapie kładziemy ogromny nacisk na informację zwrotną, ale jest to bardzo zindywidualizowana, nieuogólniona informacja zwrotna, którą dajemy na podstawie zaobserwowanych zachowań. And we do this through our walkthrough process, where we have very specific, we call them look-fors, but things that we are looking for in the classroom that are based upon what the teams are saying they're doing. I ten proces informacji zwrotnej przeprowadzany, i ta informacja zwrotna jest dawana na podstawie naszych obserwacji, czyli mamy po prostu konkretne rzeczy, których szukamy, to właśnie look-ons, czyli punktów, które wyszukujemy podczas naszej pracy, naszej obserwacji pracy zespołów nauczycielskich. So in other words, if you are a teacher-based team working with third graders, and you say you are going to implement this certain strategy for reading, that is what we are specifically looking for, and that is the feedback we are giving you, whether or not you implemented it, how well you implemented it, and so on. Więc na przykład, jeżeli mamy zespół nauczycieli pracujących z trzecioklasistami i mają za zadanie, czy pracują nad nauczeniem czytania, to my konkretnie obserwujemy ten proces, obserwujemy już strategię, w jaki sposób oni się do tego zabierają, jak to realizują i nasza informacja zwrotna dotyczy konkretnie realizacji tego zadania. And if we look at the need for professional development for all staff, which we saw a few slides back as one of the areas where we worked, this step determines our need for professional development. I teraz jeżeli szukamy możliwości stworzenia czy skierowania naszych nauczycieli na zajęcia, na dodatkowe dokształcenie, czy też na właśnie dodatkowe możliwości, danie im dodatkowych możliwości rozwoju zawodowego, to właśnie na tym etapie ustalane są kierunki, gdzie taka osoba powinna być skierowana, co powinna robić w ramach rozwoju. And so, in other words, if we are seeing great successes in the professional development we've done, then perhaps it's time to move on to another topic. If we're not, then we need to revisit what we have done. And this step really does work because it causes the school to reflect upon what they're doing as a whole. I na tym etapie oceniamy, bardzo często jest tak, że jeżeli efekty są, jeżeli ten proces zakończył się bardzo dobrze, przechodzimy do konkretnego etapu. Jeżeli nie, powtarzamy to, co było robione i sprawdzamy ponownie. I to jest bardzo dobry punkt, bardzo dobry etap, ponieważ na tym właśnie etapie szkoły rzeczywiście zaczynają się zastanawiać nad tym, co robią. And so then that brings us to step 5, the did it work stage. And if it worked, what can we replicate and continue to do? But if it didn't work, what do we have to do differently? Teraz mamy etap 5, krok 5. Jeżeli się udało, to dlaczego, jak możemy wykorzystać sukces tego działania do replikacji, do powtórzenia w innych miejscach, na innych etapach. Czy też jeżeli nie wyszło, to dlaczego, co można zrobić inaczej. And again, you can imagine this is very difficult for adults because it means them confronting the reality that what they have been doing and what they thought was great may not be correct or good in certain situations. I ten etap, jak sobie Państwo możecie wyobrazić, jest czasami bardzo trudny dla osób dorosłych ze względu na to, że nagle okazuje się, że to, co robiły albo myślały, że robią bardzo dobrze, okazuje się, że jednak nie było takie do końca dobre, że efekty są inne, że ich sposób myślenia jest błędny.
So now I'm going to talk about a slide that is not in here. So I'm going to go back for a moment. I przez chwilę pomówię o slajdzie, którego w tej prezentacji nie ma. Cofnę się na moment. Sorry. It was a last minute ad. I Dodałam to w ostatnim momencie i zapomniałam tutaj. So number 3, professional development. One thing that we have tried very diligently to do, in addition to the process that I just described for determining success and weaknesses of professional development, is specifically tie our professional development to an instructional model. I tutaj w tym punkcie rozwój zawodowy wszystkich pracowników staramy się bardzo konkretnie powiązać rozwój zawodowy z instruction model, z modelem. Do you want me to describe it? Yes. So an instructional model, and why I went back to this was the very reason. An instructional model is how we teach, what we do. So kind of Czyli z modelem z zasadami prowadzenia zajęć. Czyli jest to dokładnie to sposób prowadzenia zajęć przez nas, ten model tego jak uczymy. So bringing a school together around a specific model of instruction, a specific way of teaching. So instead of this teacher doing this and this teacher doing something different, we're all doing the same. Innymi słowy chodzi o to, żeby cała szkoła była ukierunkowana na jeden konkretny model nauczania. Nie tak, żeby jeden nauczyciel uczył tak, a drugi nauczyciel uczył inaczej, żeby wszyscy uczyli w ten sam sposób, żeby model nauczania był jeden. So for example, we use an instructional model that is focused on 5 areas of instruction: writing, inquiry, collaboration, organization, and reading. I przykładowo uczymy takiego modelu nauczania, który skupiony jest na 5 obszarach: czytanie, Writing, pisanie, inquiry, zadawanie pytań, dochodzenie, collaboration, współpraca, organization, i organizacja. So all instruction has strategies that are focused in one or more of those 5 areas. I całe nauczanie ma strategię, która koncentruje się na jednym lub więcej z tych obszarów. So it has created a common language among staff and among students. Students know what those 5 areas are, and they have come to expect those teachers to implement strategies in all subject areas in those 5 components. I w ten sposób i nauczyciele, i uczniowie zaczynają mówić jednym językiem. Uczniom znany jest ten model nauczania i oni oczekują, że będą konkretnie wprowadzone strategie do każdego z tych obszarów. Now that's just one example of an instructional model, but it's the one that has fit our needs. Akurat podam tutaj jeden z istniejących modeli nauczania. Jest to akurat taki model, który odpowiada naszym potrzebom. And now we have a focus as well for professional development, because all professional development is tied to those 5 areas. Natomiast tutaj jeszcze przechodzimy do rozwoju zawodowego, na którym się koncentrujemy, ponieważ rozwój zawodowy jest powiązany z tymi wszystkimi obszarami. So now 4 and 5, which seem, again, very easy to do on paper, but can be very powerful or very detrimental to your work in a school. Teraz mamy etap 4 i 5. Te kroki z jednej strony mogą dać ogromne efekty, natomiast z drugiej strony, jeżeli są na tym etapie coś nie zostanie do końca dobrze zrobione, mogą dać ogromne szkody całemu środowisku szkolnemu. So in Toledo, we have a lot of people who want to do good and help in our schools from the community. Ponieważ w naszej miejscowości, w Toledo, mamy bardzo dużo ludzi z zewnątrz, którzy działają w otoczeniu i chcą pomóc, chcą uczestniczyć w życiu szkoły. But the reality is we may not need them all, because we have to tie the needs of our students to what we get from the community. Ale rzeczywistość wygląda tak, że być może te osoby nie są wszystkie nam potrzebne, ponieważ rzeczywistość wygląda tak, że możemy chcieć powiązać potrzeby studentów z tym, co otrzymujemy od otoczenia, od społeczności. And we also have to make sure that our community programs and partnerships have very measurable outcomes and results.
So if they are doing a mentoring program, we have to know what their objective is and what the results are that they expect to see. Z drugiej strony, jeżeli realizujemy jakieś programy, na przykład społeczności, związane ze społecznością, to musimy konkretnie mieć ustalone wymierne efekty tych programów, czyli co ma być osiągnięte, w jaki sposób na przykład społeczność ma w tym uczestniczyć, co ma dać, czego oczekuje. Okay. And then we also have to engage the parents in this process. I w tym procesie muszą również uczestniczyć rodzice. And this has been very difficult because the parents of our students obviously want what's best for their students, but they may not understand because they themselves have not had an education. So schools are often very scary for them to come into. I to jest trudny punkt, ponieważ oczywiście trudny moment, ponieważ oczywiście rodzice chcą dla swoich dzieci jak najlepiej. Natomiast z drugiej strony bardzo często nie lubią szkół, boją się szkół, bo sami nie są wykształceni i mają różne doświadczenia. So our work to engage the adults has followed a similar path as what I've described with our 5 steps, in the sense that we make it very student specific. It's very specific about their student and their child, and we speak more in layman's terms, obviously, but we make sure that it's very relevant to their child, and that has brought them in more. I pracujemy z rodzicami w taki sposób, że staramy się przede wszystkim pracować bardzo indywidualnie. Angażujemy rodziców i są to właśnie bardzo konkretne sytuacje, kiedy oni są angażowani, indywidualne przypadki i staramy się oczywiście nie zalewać ich tym samym żargonem, tylko podawać im te wszystkie te wprost informacje, przechodzić z nimi przez ten proces, który tutaj Państwu przekazałam, robiąc to w taki sposób bardziej pozbawiony tych wszystkich trudnych zwrotów i tak dalej. I rzeczywiście to działa, ponieważ angażują się ze względu na dobro dziecka. So now, probably the most important part, has it worked? And the answer is yes, but there is definitely still a lot more room for improvement. No i końcowe pytanie, czy rzeczywiście to daje efekty? Odpowiedź brzmi tak, to daje efekty. Oczywiście przed nami jest jeszcze bardzo dużo pracy, bardzo dużo rzeczy, które można zmienić, ale efekty pozytywne są. So we have a measure that looks at whether or not students are making at least 1 year's growth in grades 4 through 8. And we are seeing that our students are making 1 year's growth, which means that they are catching up. They're still behind their peers in other school districts, but they are catching up more quickly with their peers in grades 4 through 8. Z badań, które przeprowadzamy, z ocen wynika, że rzeczywiście uczniowie w tych szkołach zaczęli nadrabiać, zaczęli doganiać uczniów czy wyniki z innych szkół. Nie mają jeszcze wyników podobnych jak w tych innych lepszych szkołach, to musi potrwać, ale poprawę widać. We also know that student achievement has increased. Admittedly, it's kind of flatlined now because we need to get excited about this again. But it has peaked after our first few years of using, not peaked, it has gone up after using our the 5-step process for the first few years. I wskaźniki osiągnięć uczniów znacznie się podwyższyły w ciągu tych pierwszych paru lat od wprowadzenia modelu procesu 5-stopniowego i w tym momencie jest tak, że ta krzywa poszła gwałtownie w górę i utrzymuje się na stałym poziomie właśnie w górze. Teachers are collaborating, teachers are working together because they now have a common focus and they have a process through which to get through the student data and to make decisions about their teaching. I nauczyciele współpracują ponieważ mają w tej chwili wspólny proces, w który są zaangażowani, ponieważ dostają dane i te dane dotyczące ich nauczania też są wspólne. And probably my favorite success is that there is a true focus now on student achievement and less on adult behaviors. I chyba największym sukcesem jest to, że w tej chwili cały nacisk przesunął się z zachowania dorosłych na wyniki uczniów.
So in a time where it's very easy to get consumed by what the adults want and what they expect and what we should do for them, we are now focusing on the individual student needs, and we're no longer making it, not as much, we're not making as many excuses about why students can't learn and what they cannot do, because we now have data to show us that yes, they can rise if we raise their expectations. I ten nacisk się przesunął i w tym momencie sposób myślenia jest zupełnie inny, ponieważ już mamy dane, które udowadniają nam, że to nie jest tak, że ktoś się nie uczy, bo jest z biednej rodziny czy z biednego środowiska. Mamy dane pokazujące, że te osoby uczą się w momencie, kiedy podniesiemy nasze oczekiwania. I dlatego chodzi o to, żeby w tym procesie cały nacisk szedł właśnie na ucznia, na jego możliwości, a nie na koncentrują się na zachowaniu dorosłych. And saying that, there's definitely still some holdouts and still room to grow. And as we move forward, these are the three things that I know, we know need to be done. Ale oczywiście zawsze jest miejsce na zmiany i tutaj mamy wypisane kolejne kroki, co do których mam pewność, wszyscy wiemy, że muszą być przeprowadzone. And I'm going to end with one of my favorite quotes by Jim Collins, and the fact that if we want to get to greatness, we don't need to do anything super complicated. We can get there by doing a simple process and doing it well, and working through these complicated things. I zakończę cytatem z Jima Collinsa. Generalnie przede wszystkim chodzi o to, że jeżeli chcemy osiągnąć coś naprawdę wielkiego, to nie musimy do tego mieć niezwykle trudnych, skomplikowanych i złożonych procesów. Możemy mieć coś prostego, coś bardzo podstawowego i realizować to uczciwie i zaangażowanie. Thank you, everyone. Are there any questions? Czy są pytania? Zmiany się wiążą z jakimiś finansami, czy dotyczą organizacji, A organizacji czego? Organizacji, like changes with regard to the organization of teaching of So there was definitely some financial changes in these buildings, meaning they got more money. Tak, z całą pewnością były też zmiany finansowe w tych konkretnych szkołach, to znaczy dostały więcej środków. And we did change some of the staff. We tried to put our best teachers in some of these schools. Zmieniliśmy również kadrę częściowo. Staraliśmy się wprowadzić naszych najlepszych nauczycieli do tych szkół. Let's be honest, not the changes that worked. Ale szczerze mówiąc, akurat te zmiany nie wyszły. The changes that have worked and have stayed and have lasted was by developing collaborative teams of adults and using the processes that I've outlined. Te zmiany, które się powiodły i które dały efekty, to były zmiany, które pozostały jako trwałe zmiany. To było stworzenie zespołów współpracujących ze sobą nauczycieli, dorosłych. Znaczy nie tylko nauczycieli, przepraszam, dorosłych. Czy odpowiada to? Co chcesz powiedzieć? Chciałam zapytać o spacer edukacyjny. Jak on był konkretnie realizowany? To był spacer edukacyjny, tak? Jak on był konkretnie realizowany? Oh, that's a fun one. So we develop within our teams. We develop things that we are specifically looking for to happen in the classroom. Pracując z naszymi zespołami, czy z naszym zespołem, opracowaliśmy listę rzeczy, których szukamy, czy które są potrzebne w pracy z konkretną klasą. And it starts with the principal doing the walkthroughs, and then ultimately in a truly shared leadership building,
the entire leadership team, so teachers and principals, will be looking for Więc these. po pierwsze spacer edukacyjny samego dyrektora, a potem spacer edukacyjny z resztą zespołów angażujących nauczycieli, ale chodzi o to, żeby wszyscy rzeczywiście byli zaangażowani i żeby wszyscy rzeczywiście starali się wypracować te strategie. But the duration of these are very short, 2 to 3 minutes, and they're sporadic throughout the day, and they're not announced. I chodziło o to, że to było bardzo, ten spacer edukacyjny przebiegał w ten sposób, że to były bardzo krótkie wizyty, 2 do 3 minut, niezapowiedziane, 2 do 3 minut w ciągu kilka tygodni w ciągu. So we also, however, have our specific teacher evaluation observations that are longer and are very strategically placed throughout the school year. I mieliśmy również oceny, ewaluacje nauczycieli. I to był proces, który z kolei był tak zaplanowany, że był strategicznie zaplanowany w trakcie roku szkolnego. So the walkthroughs I described are done daily. They are not used for teacher evaluation, meaning to determine whether or not a teacher keeps their job. Spacer był przeprowadzany właśnie na bieżąco, ale nie służył ewaluacji nauczycieli. These are used purely to determine whether or not professional development strategies and or what the teachers are saying they're going to do is happening. Chodziło tylko o to, żeby ocenić, czy rzeczywiście strategia rozwoju zawodowego i to, co nauczyciele deklarowali, było realizowane w praktyce. Ja mam pytanie o zespoły nauczycielskie. Czy one były budowane wokół klasy ucznia, czy umiejętności around the class as or skill? Very good question. Very good question. So in our younger grades, we usually build around a certain grade level, so age. W młodszych klasach najczęściej budujemy wokół poziomu klasy, czyli wiek, grupa wiekowa. For the older students, we tend to do by subject area, but we also have some cases where it's by grade. Natomiast dla starszych uczniów najczęściej wokół przedmiotu, a zdarza się też czasami, że kategorii wiekowej, czy tam poziomu klasy. Ja bym chciała więcej usłyszeć o tej sytuacji ze związkiem zawodowym, który chciał współpracować z pionem administracyjnym czy kierowniczym. Czego się bali najbardziej? What with the field? Comes to working with this collaboration together. Very good. Very good question. In my district, in the past, teachers belong to one union and administrators belong to another. W moim dystrykcie historycznie było tak, w przeszłości było tak, że nauczyciele byli w jednym związku, a pracownicy administracyjni byli w drugim. And historically, administrators did these certain tasks and teachers did these, and you never overlapped. Był bardzo ścisły podział zadań i te zadania w zasadzie nie schodziły się w żadnym. So my work, as you can see, is bringing these two together as a team. I teraz moja praca polega na tym, żeby te dwie grupy zawodowe zaczęły nagle pracować jako zespół. And it's been, both parties have been reluctant because frankly they're scared, they're fearful of losing certain powers, certain rights that they have gained over the years. Ich niechęć przede wszystkim wynikała z tego, że bali się, że utracą pewne prawa, czy też pewne, nie wiem, coś zyskali, przywileje, które zyskali, zdobyli przez te lata. But in the we've actually though shown that we can merge, right, without losing any power or any rights of each side. Natomiast my pokazaliśmy, że jest to możliwe, żeby współpracować w zespole i można działać wspólnie bez utraty tych uprawnień, tych przywilejów. And the other challenge has been that because the role of the union is to represent the adults, to get them to focus on students first has been a
thought change for them, a cognitive switch for them. No i jeszcze dodatkowa kwestia, takie przełączenie poznawcze, przestawienie poznawcze, ponieważ związki zawodowe dotychczas kierowały się, miały reprezentować dorosłych. I nagle okazało się, że muszą zacząć myśleć w zupełnie inny sposób o uczniach. Ja mam takie pytanie. W przyszłym roku potem też padło takie zdanie odnośnie, że została wymieniona kadra, tak? Czyli że słabsi nauczyciele zostali wymienieni na lepszych nauczycieli. Co się stało z tymi słabszymi nauczycielami? No właśnie, co znaczy, jakie to była kategoria słabszego nauczyciela i lepszego nauczyciela? So what happened to those fully performing teachers and how would you... I przepraszam, to ostatnia? Co to znaczy? No właśnie, co to znaczy, jak to się kataloguje takich słabszych i lepszych nauczycieli? Or I mean, Wymierać na assessments. So when we first started, one building got all new teachers, but then those teachers that did not go back into that building just went to one of the other 9 buildings in my tent. Na samym początku wymieniliśmy zupełnie kadrę w jednej z tych szkół na nowo, natomiast nauczyciele z tej właśnie szkoły poszli do tych pozostałych 9 szkół. However, the really low performing ones have been evaluated out, and we have an evaluation process that's called the Ohio Teacher Evaluation System. Through a series of walkthroughs, as well as looking at student performance, a teacher is given a ranking, and if they have the lowest ranking, they have 1 year to improve, otherwise they are let I go. ci nauczyciele, którzy mieli najsłabsze wyniki, zostali ocenieni według naszego właśnie planu ewaluacji, który polega na tym właśnie, że są spacery, że mają oceny i dostaje potem taki nauczyciel z tej najsłabszej grupy rok na ewentualną poprawę i jeżeli ta poprawa nie zostanie osiągnięta. Ja chciałabym się zapytać, bo interesuje mi ten procent uczniów. Tam było, że 51% uczniów kończy szkołę. To znaczy, rozumiem, a co z pozostałymi uczniami? Ale w tej grupie, tej pilotażu. Yes. This one. This one? Tak, średni. So what happens to the rest? Is that the question? They drop out of school, or it takes them longer than 4 years to graduate. Pozostali uczniowie albo spędzają w szkole więcej niż te przepisowe 4 lata, albo po prostu nie kończą. I może uczeń na przykład szkoły podstawowej nie skończył szkoły? To jest średnia. To jest wynik dla średniej. Nie, tutaj nie jest napisane, ja to poprawię, ale to jest te 51% co definitywa. To jest dla średniej szkoły. How many 15-year-olds graduate at the time? 40 to 50 graduate by the time they're 18. Czyli oceniamy ilu z tej liczby 15-latków zaczynających szkołę średnią, ilu kończy szkołę w wieku 18 do 19 lat. Przy diagnozowaniu trudności dzieci uczamy siebie biorą jakieś instytucje zewnętrzne, tak jak u nas poradnictwo. Are there external institutions like psychologists, third party, clinics or something? Are they involved in diagnosing difficulties? Yes, yes. In 2 of these schools, we have full-time social workers, and then we also have community partners that are specifically mental and behavior specialists, psychologists. Tak. Uczestniczę jak najbardziej w 2 z tych szkół. Mamy pracowników socjalnych, czyli mamy 2 pracowników socjalnych. Mamy też po prostu jakiś
Bo współpracując z poradniami, właśnie co do problemów psychicznych. We have one, but the person is shared by like 5 or 6 schools. No jest jeden psycholog, który współpracuje z 5 czy 6 szkołami. Znaczy to jest osoba uczestnicząca 5 czy 6 szkół. And pedagogy. Ale w jakim kontekście pedagogy? To nie jest takie amerykańskie, czyli taki Like a person supporting student behavior, a counselor. Yes, all in every school. Yes, in every school. Tak, w każdej szkole jest taki counselor. Tak. Jak wygląda procedura zwalniania takiego nauczyciela, który nie spełnił wymagań? What is the procedure? Nie ma karty. Tym osobom po prostu nie przedłuża się umowy. Nie ma karty nauczyciela. Nie przedłuża się umowy. Oh no! Life contract. No, nasze w Polsce jest nauczyciel dyplomowy, to jest life contract. Używacie po prostu. Life contract every three years, your contract is renewed. U nas w Stanach jest odnawianie umowy co 3 lata. But they can put you on a 1-year contract. Administrators as well. They can put you on a 1-year contract and then. Ale może też być roczna. I tak samo jest, to samo dotyczy administratorów. To nie jest tylko What would be, in your opinion, the percentage of students who are diagnosed by institutions like community partners who are not school in the school or outside the schools? Like outside institutions, community. A high percentage. wysoki. But maybe like 60. Maybe. Yeah, I mean, I don't know that I would know an exact percent, but I do know that more of our children are diagnosed outside of the school than inside of the Nie school. potrafię podać konkretnej cyfry. Natomiast powiedziałabym tak, że z całą pewnością więcej uczniów jest zdiagnozowanych poza szkołą niż w szkole. Chciałam zapytać o pewnego ze wskaźników sukcesu. I potrzebowałam takiej informacji, jak to wyglądało wcześniej i jak wygląda ta ściślejsza współpraca teraz i jakie czynniki wpłynęły na to, że ten element się udał. What were the success factors for this collaboration with the team? And how did it look? And before and after? Oh, before and after, okay. So before, teachers were working in isolation. They taught their specific group of children, and that is it. Wcześniej nauczyciele pracowali w izolacji, w oddzieleniu. Uczyli konkretną grupę dzieci i tyle. So now they have scheduled meeting times built into their pay to meet as a team. Natomiast w tym momencie jest rozwiązanie wprowadzone takie, że jest płatny czas na spotkania tych zespołów. And we also have cross-teaching, meaning teachers have now restructured how they educate and how they group students based upon their needs. And so it's more of a we concept versus a me. Wprowadzono jeszcze coś takiego jak nauczanie krzyżowe, czyli nauczyciele nauczyli się, w jaki sposób grupować studentów w zależności od uczniów, w zależności od potrzeb tych uczniów. Czyli nauczyciele, generalnie chodzi o odejście od tego podejścia ja na So, for instance, in an elementary school, you see students moving throughout the day to various teachers of various grade levels to get the activity that they need.
versus a teacher just keeping their group of students from the start of the school day to the end of the school day. Więc na przykład wygląda to tak, że podczas dnia w szkole widać, jak uczniowie przechodzą od jednego nauczyciela do drugiego, z jednego miejsca do drugiego i to jest przeciwstawione temu, jak było wcześniej, że jeden nauczyciel był z grupą uczniów przez cały dzień. Oni się przemieszczają ze względu po to, żeby realizować swoje konkretne potrzeby. Jestem ciekawa, jak wygląda organizacja tego wsparcia z zewnątrz, bo rozumiem, że jest 10 placówek wyłonionych i jakieś osoby w większej liczbie wspierają te placówki. Jak to technicznie wygląda? Ile tych osób przypada na jedną szkołę? Czy to jest jakiś zespół? Jak często te osoby towarzyszą tej zmianie? Czy jak często kontaktują się w jakimś odcinku czasowym? Could you describe the technicalities of the process of working with such a school? So the school is selected, and how many people would be involved in working with this school? What would be the time frame? What would be the time assigned or devoted? Logistics. Yes. Okay. So the schools are selected because of their low performance by the federal government. Szkołę wybiera rząd federalny. Federal meaning the head of the state. No, federal. I mean United Szkoły są States. wybierane na poziomie państwowym, no bo pamiętajmy, że Stany no to się składają ze stanów, więc jest rząd stanowy, rząd federalny i one są wybierane na tym poziomie federalnym, czyli państwowym. And so then the district decided that they would put originally 2 of me in place to work with the schools, at that time it was only 4, through this process. I początkowo koncepcja wyglądała tak, że miały być 2 takie osoby jak ja, pracujące ze szkołami, przy czym szkół wtedy było 4 wybrane do tego programu i te osoby miały towarzyszyć tym szkołom podczas tego procesu. But now, due to budget cuts, I'm the only one, and there are 10 schools, and so this is pretty much all of my time. It's going from one school to another. Ale poszły cięcia budżetowe i że rzeczywistość wygląda tak, że jestem sama, a szkół jest 10. Więc spędzam mój czas na tym, przemieszczając się od jednej szkoły do drugiej i pracuję. Chciałam zapytać, czy rozwiązania, które Pani przedstawiła, mają jakiś związek z programem rozwoju szkół Racing to the Top? Ja czytałam właśnie o takim programie, okej. Oh, race to the top. Czy to ma związek? Czy to ma związek? Is your program somehow connected? Yes and no. So some of the funds for some of the programs that we have were from Race to the Top because one of the areas in Race to the Top was lowest performing buildings. Częściowo tak, o tyle, że mieliśmy trochę finansowania z tego programu. Dlatego, że w ramach tego programu właśnie chodziło o poprawę wyników nauczania w tych najsłabszych szkołach. But this work is more specifically tied to Title I, which are funds that are specifically devoted to children living in poverty. Natomiast tutaj konkretnie akurat finansowanie szło przede wszystkim z programu ukierunkowanego na dzieci z ubogich środowisk. Bardziej rozwój nauczyciela, tak? It's all tied to it. And the fact so the fact that we have these designated low-performing buildings is tied to a law we had a couple of years ago called No Child Left Behind. Parę lat temu wprowadzono u nas taki przepis, czy też taką zasadę, zaraz to będzie wyjaśniane, dzieci bez opóźnień edukacyjnych. No child left behind, czyli dzieci bez opóźnień, bez zaniedbań, bez opóźnień. Oh, yes, English. Yes, Jenny. Yes, thank you for a very interesting talk about your work. I have 2 questions. Okay.
First, I'd like to know about your background, where you come from, what is your expertise, so you're a former teacher. And then secondly, about this teaching model that you talked about, with the different components or elements, reading, writing, collaboration, inquiry, I can understand. But the organization part, what has it been, or important? Yes. Chciałam bardzo podziękować za to wspaniałe wystąpienie i mam dwa pytania. Pierwsze dotyczy Twojego wykształcenia, przygotowania do tej pracy, a drugie dotyczy piątego elementu tej koncepcji metody nauczania, mianowicie organizacji, bo te cztery pozostałe są dla mnie jasne. So I was a secondary teacher of social studies, and then I became a curriculum director of social studies. Więc najpierw pracowałam jako nauczyciel w szkole średniej i uczyłam social studies, to będzie nauka o społeczeństwie, generalnie tego typu przedmioty. I następnie zaczęłam pracować jako osoba przygotowująca program z tej dziedziny, tego przedmiotu. My area of expertise is curriculum instruction. Więc generalnie mój obszar taki, w którym pracuję, to jest opracowanie programów nauczania i uczenia. And so organization and why that's important. This organization focuses on organization for the students. It's a skill that we as adults take for granted, but children living in poverty especially do not have that skill set, most likely because they're worried about a lot of other things other than how they organize their schoolwork, for instance. Jeżeli chodzi o tę organizację, o ten element, my dorośli bardzo często przyjmujemy za pewnik, że dzieci umieją się organizować i się zorganizować, ale bardzo często jest tak, że dzieci, przede wszystkim te dzieci, które pochodzą z ubogich środowisk, mają dużo innych problemów i organizacja ich pracy w szkole, czy też nie wiem, odrabiania lekcji, to jest naprawdę ostatnia rzecz, jaką się przejmują i o jakiej myślą. But we also know that student organization is a transferable skill. It's one that can carry post-secondary regardless of what they choose to do after their public school career. And it has been good for our teachers because it helps them to organize their instruction in a common way so that students are familiar with the types of work that they're being presented with. I jest to również taka umiejętność, która przyda się tym uczniom do wszystkiego, również po ukończeniu szkoły, a z trzeciej strony jest to również taka umiejętność, która pozwoli, organizacja pomoże bardzo nauczycielom, ponieważ oni będą musieli z kolei ze swoją organizacją się też dopasować do tej koncepcji organizacji uczniów. Ja bym miała jeszcze takie pytanie odnośnie, czy spotkała się Pani kiedyś z modelem lekcji format, barwnictwa karty i czy, bo to jest, taki model lekcji stał popularny bardzo w Stanach Zjednoczonych, który zrobił dosyć dużą rewolucję. Nie. Może Pani teraz powtórzyć, może ja też format, barwnictwa karty. Nie, Pani się nie zgadza, ale poszukaj. Okej. Format, barwnictwo karty. Barwnictwo. Ja mam pytanie o ten psychologiczny aspekt zmiany, czyli doświadczenie bycia w przemianie. Ciekawa jestem, w jaki sposób tutaj są wspierani nauczyciele. Czy są jakieś procedury, czy po prostu mają coaching, czy też chodzi o samo podejście edukatora. Right. So my work is really working with the building leadership team, who then is empowered to support, and they directly support by attending the teacher teams. Ja pracuję w ten sposób, że ja pracuję z tym górnym zespołem, czyli z zespołem przywódców, czyli tych kierowników tym wyższego szczebla. I oni z kolei wspierają zespół nauczycieli. Tak, ale ja myślę, że takiego okresu to jest na etapie programowania, pisania programów i coachowania bardziej. Yeah, but is it at the stage of programów nauczania? Czy nie, programów właśnie zarządzania czy coachowania. Management or is that the stage of coaching? Oh, coaching. Coachowanie. Sorry.
Szanowni Państwo, ponieważ sesja nasza będzie jeszcze trwała, natomiast myślę, że zrobimy sobie teraz krótką przerwę. No taką zgodną z planem półgodzinną przerwę na kawę, na odświeżenie się. I po tej przerwie zaprosimy jeszcze na godzinne spotkanie, ale już spotkanie warsztatowe. Żebyśmy trochę pozastanawiali się, jak przełożyć różne doświadczenia na praktykę. Myśmy też ze sobą dyskutowali o różnych pomysłach, o różnych przemyśleniach, doświadczeniach, które tutaj się pojawiły. Nasza ekspertka również będzie obecna, więc jeśli pojawią się w trakcie naszej dyskusji kolejne pytania, będzie możliwość również je zadać, podyskutować, porozmawiać. Także proszę spojrzeć na zegarki, 30 minut przerwy, ponieważ nie idziemy robić zgodnie z planem. 30 minut przerwy w tej sali dokładnie za 30 minut. I jeszcze przypominam, że jest